มุนตินกำตินาคุกิจาเตฮโจเซนบอนชาววินจิงกับฮาออลฮาดิเซมเบอร์นิซิมสมเลกุซิมปัดนีมันเดนิโคอินจงจิงกัทุโซงไงคิดหิตีทุโซงไงเตาหิตีปูเฮจังมิสาวินกูคิดเตอดิงะตุมเบอคิไวปูนดิง separate administration ดิมันกิบอลนะจงจังทูโฮอา YouTube channel ขณะ interview กิบอลขณะทุเซฮอจอ National Media Ndtv ฮอนอหิโลลัมตาอดีโลลัมตาอินอันเลดอปิโอวินปูเฮจังมิสาวินเซนาจุจิทิลกิบอลฮอจอเกยมาไอซูมินซินนมจิโอเล organization ซูมินซินนดิงะอบอลฮิตินปูเฮจังมิสาวินอพงโดเอ interview บอลปันไอโดนะกันดอนบุตนาทิลุมดานฮอก็หินเซฮิโบวินกาเลตอลจีนคุกิฮออิมฟัลคุปยากลุเทตโปวิน airport เฮียนลัง medical college เฮียนลังสุเล government office สุเลไกทางลาฮอเอ็นจงกลุเทตโปวินคุกิเตียนหาสันนลินตากตุตาวินคุกิเตียน buffer zone ก็โคเฮลเทตโปวินสุกิเล development program ฮอโจซีจงก็กำสุงฮอวาอัตุนตาเลวจีจุนสำนักเลมโนอมนดิงาอัตุมเบียก็คิไวปูดิงโอ separate administration ไตโลอาลัมพีดังอมตะปอยติอาเกมันกันเซฮิโบเวตินปูเฮจังมิสาวิน Ndtv ทุโซอันดอนบุเดปูเฮจังมิสาวินไอปาวะอหุลิมฮอตโซไอมีทุมินอันเลโดปิโอวา Ndtv อันตอง journalist ไม่เลยขัดเดบัสซิสจอมกิติปันปูเฮจังมิสาวทีมอจันอา Ndtv ทุโซฮอาจุดบังทูฮอตโซอันโซดอฮีปูเฮจังมิสาวินเซเบนาเกมันถ้ากุมกิสูอาคิทากิมัดกิบอลฮอฮีกระดูดาลินจุดที่จิจุนกัลมันจะกิจอยากิพินนักกิบอลฮอฮีงาดูอาอัตุมบีอากิไวปูนดิง separate administration ดิบันบอลนาอา public movement จะชีพีดิงกระไดดานฮอกันเซซ่าฮิตันฮิจิกระทุเซฮอโจซีฮีเกมา personal ไงดานฮิโบวินกระโตนา organization ต่อกิมัดในมาจ้าปนสุเลก็โฮลิมนาจุนเกมันบอดมีฮอน public movement อชีพีนาวจุงจังทูฮอจงกันเซียนเกมันจุจิทูฮอก็เซโลนาจิพิเปียนจุฮีเลกาเลตัวลาหิมเลทลาเกโดนฮอจิหินที่นมันนาตัวจิงฮอสุเบดิงนบนจิอากันเซฮิโบวี President of India รามนัทโควินินก็ตัวพัดจิจุนกันทุเป็นกินกุนกิมันอาจงปังดิงินเอนักโควี President รามนัทโควินินก็ฮิงาทูนเซฮอ Mr. Misao ฮิตบังมุนฮออานานาตัวนฮอจุงาหาสัตนาฮอตัมตานาตัวเตดิงจัวก็เฮเออาหินละลุงทัดได้ลวินปังจิงอินลังนบอลโจซีอลีนเห็นลังอันเอวจิงจงเล่กำสุงสิมพัดนดิงาปันลานฮีติอาคาฮิงา President of India อันฮีปูรามนัดโควินินคาฮิงาทูอันเซฮอตซัวกันขังอินอากิงจิงเฮตินปูเฮจังมิสาวินอพงโดอินทิลเซบอลฮิโลดันทูฮอเล่ทิลพาบอลจิงมีอหิดันทูฮอปูเฮจังมิสาวินอันอพงโดเอสุเลอามานะเซเบนะYouTube ก็ทุเซ Ndtv ฮอนดีโลตาสุดอหอกจัวทิลดังจีฮิปอนมีปีฮออสัวมีปี voice สุทิบดิงอันอบจีโอเล democracy กำสุงา freedom of speech กิตีอีเดย์ไงขัดอีลุงเกลขัดเซเทนดิงาพัลนาเอนิกิพิซาจัวลาปีนดิงาคิบอลฮิโบวิตินจงอามาปันพงโดเอสุเลอามานะเซเบนะเกมันก็โฮลิมนะ separate administration ดิมันกิบอลจัวหินซาจิงดิงง่ายที่อาก็เซจัวถ้ากุมสัวหิมเลทัลมังซากิทากิมัดบอลดิงกตีนะฮิปอน democratic means จำดีลามีปีกิพินนะฮอบอลดิงกตีฮิโบวินจุจีกทุเซฮอจุกิจิเซลาก็หูลิมนัทนาโกนินจงซาเทดิงอินเอาเมตินปูเฮจังมิสาวินอพงโดเอสุเลอามานะเซนะกทุเซฮออดีโลลัมตาเลโดฮอจัวมันปูกำสุงากาเลโตลซาจิงดิงเดฮอทิลพาเดโลฮอเลZale nam ki ka akitu mona ding hole ki khentil na ding dei ho na to hi bo vetin zong pu hejang misawin aphong do e India dan pi Constitution of India in phal na en pi ho mizo si chamdila chen khom ding le migin le zaum ta a hin kho iman thei chi na ding wa thane na rights ki nei che hi chuti hi ji chun manpur gam sunga boina ho su thlap na dinga alampi hol do ding chu ngai the jing hi tai tin zongปูเฮจังมิสาวินอพงโดเอกูคินปีจันเดียลินทุพนันบอลวินจันเดียลดิสทริกจากพิการงซับดิจอนสุงาเชงกูคิดเจนะโคตัมตะจัวไม่เลยทิ้งน้อยมีหอนอันฮัลตาวินสุดที่ฮิจิจุนเนเลจ่าหาสันลินตะทุงตันฮิจิจุนกูคิดเห็นโลกโลทิ้งปูอิบอลวา
melei bulei ho gun chu ta ibol su ke ding o hitin kukin pi chandilin tep na zong na bolu vi chule kukin pi chandil hon ase be na wachun hun lei melei phata a bol theina dingen gancha nei hon phata a kichin tup na ding ven thu na pewin koidabang gancha kichin tup lova hla thang o ma hun lei melei ho susi o ma hi le hun lei melei nei hon anobuwa hi le chuchi gancha ho chu akabli theiding win kukin pi chandilin phalna na pitawin chule akabli te chu gancha amal lang khat changdingo adang si chu gancha nei te changding hi wetin kukin pi chandilin thupon an bolwin chule chuchi thupi chu thai ni kho ol ha December ni sim som legit ni kho akipat chi thapan ding hi tai tin jong kukin pi chandilin thupon an bolwi Kuki Chief Association Tingnopal District Hon Indo Myanmar border fencing kisim na chungchang thu ho a hilchit na khat ahin so da ovin border fencing ki bol na mun chu Tingnopal District sungin hobjing zong le border pillar 81 lang zo ahin chumun la ho chu Kukite chena gamsung a hipon avela acheng ho maring ho to chuchi chungchang thu ho a ki ho na hong ki nei ding hi zin mi pi ho analungkim po te tin Kuki Chief Association Tingnopal District Hon thupon anaboluvi Security Force on Search Operation abol na wachun Kangui District El Jangnom Phaile Freedom Hila Kunin Galmanchah atamta anamando uvi Galmanchah atamta amat do hokso SLR rifle khat 9mm pistol khat single barrel khat double barrel khat pumpi khat number 36 hand grenade li Stardine 90 explosive li electric detonator li 9mm mei changchanga 7.62mm mei changchang thum tube launching khat number 36 hand grenade atoding detonator thum ofeng Motorola radio set khat le anti-roid cell li anamanda uvi Kakching District Kairak kiti namuna mei leiting noimi khon mei te terrorist son kolho Bihari mini athanaw chungachun Manipur Chief Minister N. Biren Singh in Pamosa na thuho apongdoin chuchi thilso chu sangten thimo na chanin chulethi na tu teni longman ex gracia dangka laksom chi kipiding hitin Biren Singh in apongdo e thina to kolte ni chu Bihara kon hilhonin Sunalal Kumar chu kumsom legi da hin chule khatjo pa Dasrat Kumar chu kumsom le sagi ehi pan bebe chuchi meilei thingnoi mi kho meite terrorist mithat ho maddo hiniding chun panasata a kilading a hin mithat ho chu dandung zuya got na sangta kipiding hiwetin Manipur Chief Minister N. Biren Singh in aphongdo in chule ama pan sebe na angai chat apoimo a hile National Investigation Agency NIA ho phata khulchil na kinai sa ding hi tin jong aphongdo e chuchi kolte ni ki thanung chun lungthailo vet sa na in sidin protest jong na boluve Segmai Assembly Constituency Hope Sunga Kadangban Khusunga Thina na to meilei thingnoi mi kho meitei terrorist mili ho geldo jingna dinga meilei hon memorial symbol asim ho chu hondo na kingo na namangwin chuchi melchi na ki bol ho chu Segmai Assembly Constituency MLA H dingo kidipan an hongdo tai tun gamdang Thuso ho phebep anangayo hiti Myanmar junta government in Hunama Myanmar gamsunga election needing agodo hitan chuchi election a dictator Min Aung Hlaing ki thu piding chun Russia sipai ho Myanmar gamsunga solut ding agota win Russian chutabang to ogon anei naw chunga chun junta dodal ho opposition hon phamosa naw thu ho phungdo vi galitol zin junta vai pu hon Myanmar gamsunga gamlin ta atha so tawin Myanmar junta vai pu hon Myanmar gamsung pumpi a vai apo theina dingo vai ahop theina dingo to gon za chom asim jing wa chule gamdang hon junta vai po ho chu thimo achan thelon diu gel na in amin mai maya election neiding hunama Myanmar gamsunga vai pu uding agodu hi Russia sipai ho chu Myanmar gamsunga election velhading dana asei ahin la tu pi pe no chu junta government dodal ho mi pi ho su thip na dinga junta vai pu hon Russia sipai ho ko luding agodu hidanin jong ki sei Russian galetol ado jing lai ta wahian sipai zong ningling sela ani ohipon suti hi chun Russia government in Ukraine gamsunga gal bolding in North Korea sipai ho mi sangsom le sangkhat vel jong chu Ukraine ho chunga gal boldinga Russia in and ko ludo hitan Myanmar gamsunga
Russia government in Russia sipai mi tam ta in solu dingu chu ta sanum lo hi la hi Russia ti sipai alasam ta aziovin Russia in anapan pi zingo Syria government zong an hudo zolovu an hitai Thuso oisan hin akichai tai Thuso ngai hozo sin a bon chawin ni kupha